Hagi tinin koktoma belaikena kha khamjangna te kirima singsa khoroksa assamni maya gogoi blogger bini boyfriend bai Bwthar jakha bina boyfriend ni mungha ka Arab Kerala ni hagi tini assamni blogger maya gogoi Bwthar jangmani kokno salainai bong khai YouTube o blog khayo famous ngani try khai tongo bo Bangalore tongo te part time job rok khlayo ni chingkok tomani bisingti saimangka hagi 23 tarigo Kerala ni Arab harni boni boyfriend bai knoi kasa hotel o thangka tongnani booking khaileka 23 tarigo hagi ajaga ono maya gogoni 26 tarigo gthei manka a hotel ono hagi o Arab harni ngakai kharjak borok 23 tarigo ajaga hotel booking khlai tongmani amoni salchani yagulo 24 tarigo ngakano maya gogoi o Arab harni bai Bwthari khijaka ne chung koktomani bisingtei sawai manka hagi 2 din o Arab o gtheino mrugei ajaga ono tongkha bwtiki khlainai o gtheino boro tunirine ne wanchugu hagi 26 tarigo ngakai a gtheinya aro no hotel no toni wei bo thangi baikha hage belaikine kirma singsa ke Bwthar ka bo o maya gogoino Arab dekhai bai yak ro khawai khakla bo degar sului Bwthar ka hage amo koktoma ketalche 2-3 din sikang o November ni no hage ango ja kok sanamo suma kha chini Tiprasa ro bo kubang mano Tripura ni baire o thangai Bangalore phano Delhi o phano a jaga o pori nani hini thangai a jaga ni chalabai no hamjage tongai leyu kuno bongni background saimia kuno saimia hage belaikine kirma singsa hage o maya gogoi bo khoroksa assamni tribal no klayu bo kahamke background ok naya karenyo o Arab chalabai bo hamjagei a hotel amteke tongnani thangai bina amo last date bini paithak din ngi thangka amo hage amoni bagino hamjak bo relationship tongbo kahamke background a borok ni nayawe hamjaka ke amtei nyongu hage police rong ni statement ni mote o maya gogoi Bwthar jangmani o je Arab bono Bwthar nai bini boyfriend bo poilani simino planning khlaijak bono Bwthar nai ni hinei o police rok saw dei Bwthar paimani yagulo bo a gtheinyo bor khibirina ne tom khlainani hinei wanchuma 2 din a hotel bisingono bo habai tongkha gthei bai baksa tai tomani bagi bo Bwthar ka amotok chingkok tomani bising tei sawai maya kho hage amono haste hayung sinia a jaga o thangbo kahamke hamjakbo onyo sala bari bai phano kahamke bongni background naya kare lakana hamjage amtui kun kasasu hotel no phano thangi tongi khake belaikeno am kirima singsa angi thangun nang bini background saisi meya nang bono business ke andike thangi tongha kai amo amti hainong nai belaikeno kirima singsa mo amo Tiprasa rong ni bagibo belaikeno srungthai tuma hanmali chin Tiprasa rok bo kwbangma ayang baira porina ni pori thango baksa samung khlaina ni thango a jaga no ayang ni borok bai relation tongai amti khe ngei mano kun thikre amo haisi tuma hanmale o maya gogoi bo chini mukhang chini ko bai bisik pherlaya bo kaisa tribal no assamni hake amtei ni karone de Bwthar jaka na tomani bagai amto chung koktomani bisingti chung nugya kho hake amno nai cholina nongo bunya hastero hake tinin biram sungno noro video no saja like klaidi channel no please subscribe klaidi bell icon click khanin tapok di je pro katal video dawo nong noro notification sogin bage ansungno jotonon khulumbai kya hambai